Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 5, 11 hari bulan 10. Begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Sarawak nyediaka 9,817 iku pengereja pengawa ari mayuh bengkah agensi dikena napi Monsun Timur Laut MTL ti diadang jadi berengkah hari bulan 11 nyentuk ke bulan 3 tahun siti tu ila. Sapi Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman Komiti Penyaga Penusah Menua Sarawak bak sebengkah penerang madah ke agensi tu nyengkaum polis, bomba serta APM. Kelimpah hari nyediaka pengereja pengawa lebih 500 aset ba darat, tasik ngau langit mega disediaka begulai ngau 269 aset sokongan. Upis Pengintu Pengelantara Bangsa mega udah bersedia kena nentu ke semua palan alai nyimpan barang ngau pangkalan hadapan meruan cukup. 660 buah palan pengenduh sementara ti ulih alai 160,719 iku orang ti kena penusah mega udah sedia dikena. Semua agensi ba peringkat Komiti Penyaga Penusah bagi menua ngau pelilih menua udah diasuh seruran bersedia ngau aset serta logistik. Kelimpah rinya residen bagi menua ngau DO mega diasuh nentu ke bilik operasi banjir ba semua bagi menua ngau pelilih menua ulih dibuka sebarang maya. Aum Komiti Penyaga Penusah Menua mega udah diatur endur berandau pasal nyedia ke diri napi MTL 2024-2025. Upis Meteorologi melabak ke ujan bangat di Sarawak dekat nyadi berengkah hari bulan 12 nyentuk ke bulan 2 tahun 2025 ke alai hari dekat agi suah ujan bak bulan 1 tu ila. Upis Menteri Kerja Raya KKR semampai matau 2.8% projek berpenanggul ba Malaysia serta berjalan ke atur ke patut dikena mutar ke projeknya. Menteri Dato' Seri Alexander Nanta Linggi madah ke JKR empu udah bekerjasama ngau kontraktor serta berjalan ke pansi ke alai sekedari penanggul ke ditapi bala kontraktor ianya penanggul suntuk belanja. Seluruh negara, ya. Hanya 2.8% projek yang dikategorikan sakit dia dari semasa ke semasa lah. Jadi makna dia kita laksanakan projek-projek dengan sangat cemerlang kerana 97.8% kita siap dengan terbaik, ya. So it's negligible lah 2.8% tu. Kebanyakannya kontraktor berdepan dengan masalah kewangan lah. Terjapan pihak yang madah ke hari penyampaunya 97.2% projek udah mujur ditembuk ke. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah yang nyerah ke dua projek ke udah tembuk di pejalai ke ianya projek nganti penuh 12 bilik kelas ngau perengka guna kebukai ungkup SK Jalai Haji Baki Pedawan Sarawak serta projek sekolah ke Balak Jahit ba Sarawak 2021 ianya projek nganti ngau nambah ke begunan sekolah SMK Sungai Pauh Serikai Sarawak ba SK Kampung Haji Baki Pedawan sehari tu tadi. Ia mega udah ngatur aum serta bala kontraktor udah diberi timpun nitiaka penanggul ke ditapi sidak. Berbangunnya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi muji kontraktor tengereja dua projek sekolahnya lawan udah nembuk ke projek nitiaka ketimpuh ngau ungkus belanja ti ditetap ke. Ia mega madah ke projek sekolah kebukai patut nitiaka desain SK Kampung Haji Baki laban desain ia anang sigit nitiaka gaya pemansang kemayar itu. Projek nyediakan air bersih ba Bukit Song tinguna ungkus belanja 41.1 juta ringgit benung dipejalai ke dikenang angkat ke mana hagi sistem air bersih ba Beluru, Bekenu, Niah ngau Subis. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi madah ke nyak dikena nangkup guna orang ke majak nambah ba menuanya. Perintah Sarawak udah nusun langgur ngau siliak pasal projek nyediakan air bersih itu dengan Upis Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak serta Upis Air Menua Pesisir JBAP Sarawak kenyadi agensi ti berjalai ke projeknya. Projek kebenuan kemansang ketuk nyerangkum pengawal ngagak stesen pam air ke baru ti ulih ngada ke 3.0 juta liter air, ngagak tangki reservoir ti ulih ala nyimpan 5.0 juta liter air, tangki aras tinggi nur nyimpan 3.0 juta liter air bak pasar Bekenu serta pengawal masang batang paip ke baru ti panjai 31 kilometer. Projek kediadan tembuk bak suku keterubah tahun 2025 tu dekat nyediakan air bersih ke lebih meruan lagi ngagai mensia mayuh bak Bekenu, Beluru, Niah ngau Subis. Datuk Seri Julaihi Narawi maksud ke jaku tu bas bengkah pengarang berita pengudah ia datang ngabas projek JBAP di Bukit Suang. Projek ngemesai ke Taman Awam Miri Fasa 4 tidak dikemansang ke serta diadan tembuk dalam tempoh 12 bulannya mungkur kandang tebing batu ngau Forest Park ke digagak ngena ungkus belanja 1.5 juta ringgit ti ditanggung Perintah Sarawak. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah ke projek tu deka mandang ke pemanah landscape geologi Taman Awam Miri tu nyengkau mengangkat ke pemanah agi kandang tebing batu sereta nyedia ke perengka guna ke lebih meruan ba Taman Awamnya. Lebuh ke ngabas ngagai taba projek, ia madah ke Taman Geologi ti mungkur pemesai 11.03 ikarnya dekat nyaga pemanah geologi ya serta disediakan ngau palan rekreasi. Projek ti dikemansang ke Miri City Council tu nyerangkum pengawak ngagak jalai penama, palan alai singgah, rumah agu, pavilion, dua trek jogging ngau jalai alai berati ke pemanah geologi. Enti projek tu tembu di pejalai ke ila, ia diadang dekat mata lebih mayuh lagi orang serta nyungkap bersektor dagang temuai ba Bandaraya Miri. Baru. Perintah Sarawak naga 60% nembiak ngeregister masuk ba bidang sains, teknologi, engineering ngau matematik STEM lebuh datai ba tahun 2030 hila. Menteri Pelajar Inovasyen ngau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah ke nya sebagai hari tagak Perintah Sarawak ba strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Naka kediatu 30% nembiak udang ngeregister masuk ba bidang STEM di Sarawak. Nyalai Datuk Seri Roland madah ke Upis Menteri ya keran dekat mantu bala nembiak nyapai julu ati sidap ba bidang STEM dengan pengawaknya dia ke mayuh macam inisiatif dikena ngelaku ke bidang STEM ba serata menua nyengkau menumbuh ke program belajar interaktif tengerindu ke hati. Ia maksud ke jaku tu maya berjadi ke STEM Hub ngau Carnival STEM Baduk STEM Mini Expo 3.0 ba SMK Pedawan. Datuk Seri Roland madah ke tajapan Perintah Sarawak netap ke tagak 60% nembiak masuk ba bidang STEM lebuh datai ba tahun 2030 diperhati ke mayuh tangnya sigi andal tagaknya ulih dijapai nya alai upis menteri ya keran mantu bala pengajar nyedia ke utai ke patut dikena sedang ngajar bala nembiak ngau meruan. Runding sekeda orang ti madah ke library anda ulih ngangkat ke semangat orang belajar nya ulih diubah ari tingatur program literasi ngerembai ke penerang nguna perengka digital kemayar itu. Perindik harinya kaul ke mana antara orang ke gawak ba library ngau mensia mayuh mega ulih ditanggam dikena ngenatai ke servis ti disedia ke ba library nengah program Library Open Day. Kaban Kaunsil Negeri Meradong Dato' Ding Kuang Hing madah ke program kebangsa tu boleh merangsang orang ambil kerinduk belajar ba library. Program ini juga adalah selaras dengan pembudayaan matlamat pembangunan mampan iaitu Sustainable Development Goal dalam kalangan komuniti. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarah berita pengguna berjadi ke program Library Open Day ba Library Mensia Mayuh Bintangur. Program tu menggat diperjalai ke ngau gempung tabung ekonomi gagasan anak Sarawak tingatur program pelajar STEM dikena ngangkat kagi penau bala penyerta kelimpari merangsang sidak berundiang ngau manah serta ngirip pemerhati hati pasal pemesai guna belajar ke bidang STEM. Bidang lumba ngomayan ulih ngangkat ke semangat ngau disiplin bala nembiak ngambil ke terus ngemujur ke dirimpu. Sapi Menteri Baupis Premier Sarawak tinguasa perkara buruh, imigresen ngau pematau perujiak, Datuk Gerawat Gala Madah ambil ke contoh bala atlet tidak ngangkat ke penguliah sidak, patut berlatih belama dikena ngangkat ke pengelandik sidak. Tu megak dikena merangsang sidak ngambil ke ngemuan julu ati ianya dekat semampainya di champion bak pekil lumbak ke dipasuk. Ia madah kengemuan semangat ngau disiplin ketinggi oleh nempak sidanya di sikon nembiak tenyulut bab perkara pelajar serta tahu ngasuh bala apa indai sidak temegah hati. Datuk Gerawat maksud kejaku tu maya berjadi ke pekit lumbat ninteng tahun Subzone MSSR 2024 Litumos ke diatur bak sekolah primary Long Moh. Ia megak madah ke bidang lumba meri penguntung agar orang baka bala atlet Sarawak ke mujur buliah midul bak lumba Sukma ke-21 api lama tu tadi ke udah nerima insentif hari perintah menua. Kelimparinya bidang lumba tu megak oleh negut kagi kaul antara sekolah-sekolah ngambil bak pekit lumba ke diatur. Nyala yang harap ke hari pengawak ngatur pekit lumba ngemayan tu oleh ngadakan lebih mayu agi atlet negeri ngau menua Malaysia jemahila. Semak 100 iku orang ari dua rumah panjai ba Lemanak Gelili bagi menua Sri Aman dituntung penusah tanah tusur enggau bah. Penusah tu nuntung 8 pintu ruang bilik ba Rumah Unsa, Sekandis enggau Rumah Alexandi, Sekandis Baruh. Nitih ke ripot ari Bilik Operasi PGO Bomba Sarawak, 76 iku orang ari lima ruang bilik ba Rumah Unsa dituntung penusah tanah tusur ti ngujungka dinding dapur ba rumah sida mayuh rubuh. Penusah tu nyadi ketegal tanah bukit ba belakang rumah panjai nya tusur lebuh hari ujan ke bangat nyadi sepemanjai malam mensana. Berebak nya sebuah rumah ke diwan empat iku orang ba endur ke sebaka mega dituntung penusah bah nyentuk ke ai niki naka perabung rumah ketegal ai ke besai ari Sungai Kesit pengudah hari ke bangat ujan. Lalu ba Rumah Alexandi, 15 iku orang ari tiga ruang bilik dituntung penusah tanah tusur ari bukit ke betunga mua enggau rumah panjai sida ti ngujungka dinding ruai rumah panjai nya nyau rubuh. Kelimpah ari nya sekeda jalai ba genturung rumah nya mega bisi rusak sereta putus ketegal tanah ke tusur. PGO madahka kedua-dua rumah panjai nya agi berisiko napi penusah tanah tusur enti sema ujan bangat agi nyadi laban maya ke dipantau tanah ba endur nya agi mengkang tusur. Tu naka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi ngotok aku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.